Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери «Ылтӑн сӑпка» этнокультура форумӗ иртрӗ. Ӑна чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Форум Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ регионтан, ҫӗршывран килнӗ хӑнасене ҫакӑн пек ӗҫ-пуҫ туслӑ пурӑнакан халӑхсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗҫ саламлакансем. Форумра нацисен уйрӑмлӑхӗпе хӑйне евӗрлӗхӗпе паллашма пултарчӗҫ пуҫтарӑннисем. Мускаври Марина Куцаева, сӑмахран, ҫӗршыв тӗп хулинчи чӑвашсем тӑван культурӑна упраса хӑварассипе мӗн ӗҫленине халларӗ хӑйӗн докладне. Хамӑр халӑх тӗрри-эрешӗпе, илемлӗх хатӗрӗсемпе паллаштарас тӗллевпе культурӑпа ӳнер институчӗн тата педагогика университечӗн студенчӗсен ӗҫӗсен куравне те йӗркеленӗ. Наукӑпа практика конференцийӗсем харӑсах 11 лаптӑкра иртрӗҫ. Ылтӑн сӑпка ятлӑ музыка фестивалӗ питӗ анлӑ иртрӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем Орелтан, Тверьтен, Пензӑран, Крымран килчӗҫ. Форумӑн, фестивалӗн тӗп тӗллевӗ вӗрентекенсене, вӗренекенсене, тӗпчевҫӗсене, этнокультура юратакансене пӗрле пухса пирӗн Раҫҫей нумай нациллӗ культурине малалла мӗнле аталантарасси пирки калаҫасси.